Pamirsa, utsaha nambakin panglima COVID-19 ring Buleleng sampun kakawitin antuk nyiagayang skema panguraian pasar miwah ngwangun pos pantau ring genah ngranjing kalih pasar ageng ring Kota Singaraja antuk megat panglalah COVID-19. Pasar Anyar miwah Pasar Banyuasri pacang kadadosang pilot project pamargin protokol kesehatan ring pasar. Panguraian pedagang pamekas ring Pasar Anyar sampun kakawitin ring rahinane mangkin. Pedagang sane serahinannyane madagang ring trotoar sampun magenah ring Pasar Anyar lantai 2. Sekda Buleleng Gede Suyasa nlatarang ngenenin indik pikobet nyaga jarak utawi fisikal wiadin social distancing majeng para pedagang rauh mangkin sampun wenten pamarginnyane. Nanging kantun kapialangin saking pembeli sane rauh nenten sida kaselehin becik. Punika mawinan kasiagayang pos pantau antuk nyelehin para pembeli tur nureksain pamargin protokol kesehatan ring wewidangan pasar. Suyasa ngwewehin rauh mangkin pikobet sane kantun kaarepin luire saking para pedagang ikan sane madolan ring trotoar. Pungkuran pacang kagenahang ring Jalan Sawo sisi kauh Pasar Anyar. Sudah mulai tertib, kemudian jarak diatur, yang ada di bawah, sehingga yang di atas juga cukup, jadi hitung-hitungannya cukup. Kemudian yang masih kemarin jadi kendala adalah khusus pedagang ikan, pedagang ikan yang ada di pelataran sebelah utara, kemudian juga yang selama ini menempati Jalan Sawo sebelah barat. Nah, kalau ini ditarik ke dalam, sementara digabung dengan pedagang konveksi, pakaian, dan sebagainya, tentu tidak akan bagus karena membuat limbah, limbah ikan dan sebagainya. Lalu skemanya adalah kita akan menempatkan mereka jualannya di Jalan Sawo Barat. Karena bukanya jam 6 sampai jam 10. Jadi hanya 4 jam. Jadi pedagang ikan di Jalan Sawo terurai, nanti dibuatkan. Sasampun Pasar Anyar Singaraja miwah Pasar Banyuasri, Pemkab Buleleng taler pacang laksanayang skema puniki ring Pasar Seririt. Komang Yuda, Bali TV.